Responsibilidad ning metung a mayap a asawa at ima. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Mabiasa ke sanang lugud. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Mabiasa ke sanang mamatawad. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Mabiasa ke sang sumuyung alang pasubali. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Pamagtagulaling king aldo-aldo kang Birhen de los Remedios. Itamu ngan pu. Kalinis-linisan a Indu ning Dios at Indu mi naman, Reyna ning banua't yatu, kapagmulalan a Birhen de los Remedios, antimong malugud a anak a makapadurut manyawad saup keka, bilang meging Indu na ning Dios, tatagulaling mi keka ing kekeng pangatau, ing kekeng pibale-bale, ing sablang meging kekami, alang-alang king dakal nang pakalulu ning Dios, king kekeng balen at mabilug ming lalawigan, ba mung ampunan iting sabla at lingapan, layun pakibilang mu sanang bandi mung tune. O Birhen de los Remedios, itangad mu kekami iting matamung makaindu at makareyna. Ika na sana ing talapaglingap king kelan dang malit ding kekeng anak, king kahinhinan at kapamintuan ding kekeng kayanakan, king kabanalan at pamisanmetung ding kekeng pamilya. Ban ikasaplala da ring kekeng balen, king katahimikan ning kekeng lalawigan, a kekeng kebaitan, alang-alang king kaburian ning Dios. Kapagmulalan a Birhen de los Remedios, tula ning Kapampangan, bendisyunan mu kami, at e mu sana kakalingwan, ing ika ing Indu mi, at patulunan ning kekeng lalawigan. Amen. Talakad tamu pu at ikanta ing himno ning Birhen de los Remedios. O Indu ming Birhen, kekeng patulunan, ikang minye tula ampon kapayapan, king Indu ming balen, kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan, ding baryos at puru karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampon ding bisitas a kekang delawan, O Birhen a maslag, ding anggang memalen pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan, miunlad, milaplang ing pamikalugud, agad milaganap. O Birhen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus, iligtas mu keti kabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Atyu tana pu king katlung aldo ning kekatamung Triduong Parangal king Birhen de los Remedios. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu ding kekatamung lay sponsors, Di Sister Leonora Maniti and family, Sister Emeline Lising and family, Sister Alma Rosa and Sister Sofia Dimaun, Sister Myla Gonzalez, Sister Emily Onofre and family, Brother Eugene and Sister Ana Antonina Franco, Antimurin di May Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Sally Francisco Seller and family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan, di Maria Regina Dizon, Jermaine Punsalang, JC and Ami Punsalang. Safe travel, Raul Christian Roque and company. Special intention, Ariel Josefina and Joshua Joriel Macabali, Federico Mandap, Emerito Barrera, Ditz and Nita David and family, Maria Bianca Lansang, Engineer Jesus Punsalan, Mayor Teddy Tumang, Villamor and Roselina Tolentino and family, Ning Torres, at Gemma Lumba. Para king malalagwang kapaldanan da ri Apun Dubi Tonggol, Rosario Dimarucut, Rolly David, Pat Ahos, Felipe at Corazon Fajardo, Mark Decliner Bayani, Elmi Ronquillo, Monica de Leon, Eliza Reintulio, Celia Lagason, Michael Alfaro, Ranilo Deirit, Bianca Marie Santiago, Mark Antonio, Espiridion Kayanan, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, at Joy Manalo. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladwa da ri Domingo Senior, Alfredo Senior, Edwin, Florante, Ricardo, Domingo Junior, Lisel, Marciano, Mamarta, Ansenia, Emiliano, Alice, Romeo, Cathy, at ding mal dang Natividad, Estelita, Miguel, at ding mal dang kaladwa king purgatorio. Indung alang musi keka ke daralung, panaduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu, mantabe kekayu ngan. Mayap a abak kekayu ngan pu. Bisperas na pu ning anibersaryu ning pangakorona ning Birhen de los Remedios, ing patulunan at patron ning mabilug a lalawigang Kapampangan. Bang kanita, bebe tayang matang pangapagmasusyan iti, aminan tala pa at sisian ding kasalanan tamu, at manyad pantawad at pakalulu king Apung Ginu. Ika memili kang Maria, ban maging indu ning anak mu, ibat pa king kamumulan, Ginu pakalulu. Ikang sipwak nang Maria keti king yatu, ban mayatbus ya ing tau, Kristo pakalulu. Ikang linilung kang Maria king pangakagli na ning Anak ning Dios, ban matupad ing pangaku na, Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipagkalub mu karing kekang alipan ing e pasabing tula ning masanting a pamisip at pamikakatawan. King kapamilatan ding panalangin ning Nuan a Birhen Maria, mabiasa ke sanang marap karing kasalukuyan a kalungkutan, ban miras kami king tulang alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. King uli yu, kakung kapatad, makapagsalita ku tungkul kekaming Apolos. Ginamit kung alimbawa para kekayu ing tungkul kekaming adua, ban abalu yu ing buri nang sabian ning kasebian. E kayu luluwal king pisasabian, e ne sukat kampian ning ninuman ing metung a tau at pikasaman ing aliwa. Ninu ing mimie kapaintulutan ban magmaragul ka? Nanung atyu keka a e mu mosa tinggap king Dios? Bakit magmaragul ka? Balamu mo ing atyu keka e ibat king Dios? Mabandi na kayu, ing sablang bage kailangan yu, atyu na ngan kekayu. Ari na kayu pala, ikami, ali ke pa. Wa, kaburi ku nung ari na kayu pin sana, ban kanita, maging ari keng kayabe yu. Uling king pamalak ku, ikaming apostol, pinili na ke ning Dios, ban maging pekamababang dili karing sablang tau. Miyatulan mate arapan na ning publiku at antimong piyalben para karing sablang angel at ding tau. Meging mangmang kami alang-alang kang Kristo, dapot mangabiasa kayu tungkul kang Kristo. Maina kami, dapot mangasikan kayu. Melibak kami, dapot miparangalan kayu. Angga kaniting kaurasan, danupan kami at mau. Alus ala keng isulud, mangatampalasan kami. Alang tuknangan, magobra keng alang patugut, ban e ke mate danup. Panuanan mi la ring tau neng panyum para kami. Mibabata kami neng panasakitan da kami. E ke makibat marawak a amanu neng lilibakan da kami. Mengari kaming basura keti king yatu, at pekamababang uring tau angga kaniting kaurasan. Susulat ku iti ban e pakarinayan da kayu, nune ban ituru ra kayu bilang anak kung pakamalan. Agyang mika 10,000 maestro tungkul king pamibie-bie Kristiano, atin kayu mung metung mung tata. Maging tata yu ku king pangayagum yu kang Kristo Jesus, king kapamilatan ning pamanaral ku kekayu king mayap a balita. Ing amanu ning Ginu. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya, karing sablang king katutuan mamaus keya. Pagkalub na ing kapagnasan da ring sablang makitakut keya, pakiramdaman da naman ing dalung da at iligtas na la. Ingatan na la ning Ginu ning sablang malugud keya, dapot ding taung marawak, lipulan na la. Parati keng pupurian ing Ginu, pabustan ing meto ke tawan, keyang purian ing banal nang lagyu, king kapilan pa man. Alleluia, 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 alleluia. Ing lulugud kanaku, pamintuan na la ring amanu ku. Luguran neng Ibpa ku at i Ibpa ku at aku, manuknangan ke keya. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Misan aldo ning Sabat, lalabas i Jesus king asikan, menakdut la ring kayang alagad king trigu, at saka ra lulugusan karing palad da ban gigutan. Ngara ring mapilan a Pariseo, "Bakit daraptan yu ing babawal ning kekatamung batas king aldo ning Sabat?" Pekibatan nong Jesus, "E pa wari abasa nung nanung depatan nang Aring David ampon ding abe na inyang meranup la? Linub ya king bale ning Dios, kinua no ring tinape a miyain king Dios, pengan na la, at saka no dininan ding abe na. Labag king kekatamung batas, ing mangan ya karing tinape midaun king Dios ing ninuman, subali mu ring saserdote." Tiglung na pang Jesus, "Ing Anak ning Tau, Ginu ne ning Sabat." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Mayap a yabak pasibayu kekayu ngan pu. Awa. Uling aldo Sabat ngeni, migpainawa pa ing uran. Ne, mig-opisina ya, mag-umpisa Lunes anggang Biyernes. So, ing Sabadu ampong weekend, break time. At asahan tamu pu, sabi ning PAGASA, ing medyo fair weather condition ngening weekend. Salamat naman, e. At itang kanakung mapawas a imalan, e pa melangi, babaw nang e ku balu sabian. At ini pu ing aldo Sabado, kareng Hudyu, yapin ing Sabbath day. Ing Sabbath day, maulaga ya karela, uling para karela, ing Ginung Dios, kilub da ring anam a aldo, lelangan ing yatu, kapitung aldo kanu, migpainawa ya. Anya, sukat ing tau, kilub da ning anam a aldo, mag-obra ya, dapat kapitung aldo, magpainawa ya. At ing tutukuyan da pung aldo pamagpainawa ring Hudyu, yapin ing aldo Sabadu, iyang ka-seventh day. Aliwa ing Domingo iyang ka-seventh day, ne? Ing first day of the week is Sunday. Anya, o ining ka-seventh day, ne? At para kareng Hudyu, megawa yang batas karela ing aldo kapagpainawan, ing Sabadu. At sukat ing aldo ngeni, siyempre bang manumbalik ing sikanan at energy, bang the following day, makasadya no namang ganap kareng katungkulan da, dapat ing aldo ning Sabat mu naman gulgulan de para paligayan, samban, at purian ing Dios. Inya makanyan pung ginawa lang dakal a regulasyun, polisiya, bang kanita ing balang metung obserba ne iting banal a aldo. Para karela dapat ing nanumang gawan makapamie yang kaligayan king Dios. Nya para karela, anything that is makayatu, secular, e dapat gawan king aldo ngeni. Ita pung, ita mung makaukul para king Dios. Inya naman ini, kening ebanghelyu tamu, ing menakdut lang Nanu ini, kinangwa lang ditak keng trigu, tsaka ra ligusan kareng palad da, considered yang bawal. Ano, bala mag-harvest na la. O, bawal ing mag-harvest patse aldo ning Sabat. Dakal a bawal. Kailangan tuknang la pang manintunan. Ing dapat gawan da mangadi, pagaral na ning amanu ning Apung Ginu. Balamu reng Muslim, akakit yu pu reng Muslim, patse aldo Biyernes, bawal ing mag-obra, pakasara la reng business establishments. Ne, dapat itang panaun a ita, gulgulan ya para samban ing Dios. Ne, makanyan la pu reng Hudyu, maigpit la keng aldo ning Sabat. Ne. Uling para karela pin, dapat ini, nung alang aliwang mipaligayan, nung aliwa ing Dios. Nya keni pung sinabi ning Apung Ginu keni, keni kekatang ebanghelyo, nganang ketang memupus king pamipalino na kareng Pariseo, meg-question kaya, nganang memupus, ing Anak ning Tau, Ginu ne ning Sabat. The Son of Man is the Lord of Sabbath. At ya pung pigunaman tamu yan. Nung ing Apung Ginu yang Lord of Sabbath, nung ing Apung Ginu ya ing Ginu ning Sabat, yang Ginu ning aldo pamagpainawa ra, nanu buri na sabian nita? Nung ding Hudyu atin lang batas para obserban ya ing aldo ning Sabat, at ing Ginu ya ing Ginu ning Sabat. So, ing buri na sabian, ing Ginu yang magtakda nung nanung bawal ampong dapat. Ya ing magtakda king batas a dapat mitukyan, kareng utus a dapat ipairal king aldo na ning Sabat. Nung iya ing Ginu, e di buri sabian yang mitukyan buri, yang mipamintuan dapat, uling yang boss na ning Sabat. So, nung nanu mang pwede, ampong e pwede, ing Ginu yang magsalita kanyan, yang magtakda kanyan. So, ing kutang, nanu ing bawal a tatakda ning Apung Ginu king aldo ning Sabat, at nanu ing dapat gawan? Metung ya mu pu ing bawal, potang tukyan ming gewi na ning Apung Ginu patse aldo na ning Sabat. Bawal ing e lulugud. Bawal ing e lulugud. At nanu ing pwede gawan? Ing pwedeng gawan, lugud ka. Love. Ing bawal, ya pin tang e ka lulugud. Bawal ita. Dapat nung observe me ing aldo ning Sabat, you love. Kasi ing Apung Ginu, uyan ing pepakit na, e re apigilan king pamaglugud na, agyang aldo ning Sabat, magpakayap yang masakit, which is para karela, it's a big no. Bawal ita. Pero king Apung Ginu, uling manibabo king pusu na ing lugud, e re apigilan gawang kayapan. Uling manibabo ing lugud king pusu na, e re apigilan lugud karing sabla, agyang aldo pamagpainawa. At kekatang ngan pu, yan mu naman. Ing panabilin ning Apung Ginu, ing Ginu ning Sabat. Ing pwedeng gawan king aldo pamagpainawa, kekatang pu, Domingo ya, ya pin ing we love. And e mu patse aldo Domingo, every day of our life. Ing bawal, itang e tamu lulugud. Nya balamu bawal ing pikasaman ming kaparang tau, pakipatan ming kaparang tau, et cetera. Itang nanumang marok a pwede tang gawan king balang metung. Na e lungub king elementu ning lugud. Inya ngana pung San Agustin, nganang magsalitang San Agustin, "Love," nganang San Agustin, "and do whatever you want to do." Lugud ka, ngana. Kaybat bahala na ka nang buri mung gawan. O ta sabi na pung San Agustin ita, kasi king metung a taung lulugud, Agyang nanu nang gawa na, siguradung mayap. Patse lilugud ya ing metung a tau, siguradu ing gawa na king metung at metung, itang makakayap, itang kapakipakinabang, kapilan man ing taung lulugud, e ne pagnasan panasakitan, ipahamak, abusuan at pansamantalan ing kalupa na. Nya ngana San Agustin, love, kaybat gawan mu na ing buri mung gawan. Kadua pu, para sabian na ning Apung Ginu ya ing Ginu na ning Sabat, ing Ginu nang Sabat. Buri sabian nung ing Sabat, buri reng paligay ning Dios ding Hudyu, king aldo ning Sabat, ing Ginu yang mipapaligayan dapat king sablang gagawan. Uling ing Ginu ning Sabat, ing recipient ketang sablang gagawan da reng Hudyu o ninuman, ya pin ing Apung Ginu. Uling ing Ginu na ning Sabat. E wari, Sabat, ing buri rang gawan deng Hudyu, paligayan deng Dios. Nanu mang gawan da dapat kapuri-puri king Dios. Inya, ing buri na naman sabian ning, ing Ginu, yang Ginu ning Sabat, ya pin ing kaya miraras ing anggang gagawan a pamipuri, pamipasalamat, at pamanyamba. Inya marapat mu pu lawen ing sablang kekatamu ngening kasalukuyan, ing sablang gagawan tamu, kimut tamu, gawi tamu, nung iti kapuri-puri at katanggap-tanggap king Apung Ginu, ing Ginu ning Sabat. Paburitu tayu pung gagamitan, ne, isasabian nang San Pablo that in all things God be glorified. At itamu naman keti, kareng business establishments, kakabit da, all ngatamu, for the glory of God. So, dapat siguraduan tamung keng gagawan tamu, talagang matula ing Dios. E, mag-business ka, kaybat pamuraitnan mu pala ring kekang kliyente. All for the glory of God nga mu. O, manakitang kakabud. Nya, isabla ngeni nga mu, menakitang ka. Ngeni pala, ating samut pamanyamantala kareng aliwa. E me aturing pamamie kapurian king Dios ita. Inya pin pu, para sabian ning Apung Ginu, ya ing Ginu ning Sabat. King sablang gagawan tamu, buri tamung miras kaya, sukat i-check tamu nung iti pin ikatula na, ne, at maging katanggap-tanggap kaya. Ing recipient ning egana-ganang pamipuri, pamipasalamat, pamanyamba tamu bilang Ginu ning Sabat. Ang pangtauli, Ginu ning Sabat, nung ing Sabat pamagpainawa ya, at ya ing Ginu na ning pamagpainawa. Buri nang sabian, iya ing pamagpainawa. Iya ing kapasngawan. Iya ing kapayapan. Nung bisa tang mipasno, nung bisa tang magpanatag, nung bisa tang mikakapayapan king bie tamu, ing Ginu, ing Ginu ning kapasnawan. Ing Ginu, ing Ginu ning kapayapan at kapanatagan. Aliwa ing Starbucks. Bisa kang mag-relax, munta ka Starbucks. Aliwa ing mall. Aliwa ing sabung. Aliwa ing San Miguel Beer o nanumang bisyu. Ing tune kapasnawan, ya pin ing Ginu. Ing Ginu ning kapasnawan, kapagpainawan ning Sabat. Amen. Ngeni pu, ikekatalang yatad king Apung Ginu ding sabla tamung kayadwanan, nga tamung makibat king balang panalangin. Ginu, asalbag mi sana ing kasalpantayanan karing tau. O mipakung Ginu, maralas pikakarine ra ka, sasalikut mi man ing kabilian mi bilang Kristiano, tatakut kalian ding makayatung tau. Dinan mu ke sanang tetagan antimo nung makananu la ring kekang propeta at apostol. Ipanalangin mi keka, O Ginu. O mipaligayan a Ginu, bilalag mu ing pamalak mu dikil king kaligtasan karing kasulatan, ipagkalub mu king kalupa ning eunuko ning reyna ning Etiopia, makatuklas keng metung a Felipe a kapamilatan ding kasulatan, ipalino ne kekami ing mayap a balita, ipanalangin mi keka, O Ginu. O Ginung kekeng talapagligtas, ipagmaragul ming mapipili keng tegawan a babai at lalaki, karing anak a mabibinyag, maging ibpa ke sana karing dakal, kapamilatan ning pamanyalbag ming kasalpantayanan karing pusu ra, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, asalbag mi ya sana ing kasalpantayanan karing tau, kapamilatan ning pamanyalbag ming kasalpantayanan karing pusu ra, ipanalangin mi keka, O Ginu. O mapamakalulung Ginu, ipanalangin mi la ring sablang e mangiling king banal mung aldo. Mipakit sana karela, king iti ya ing masayang oras ning pamitipun-tipun ding mikakapatad king bale nang Ibpa ra, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, ausan mu kami ban makirake king obra ning kaligtasan a pigkatiwala mu king dibinu mung Anak. Itubud me kekami ing Espiritu mu a mibayu karing mataloting 12 papunta karing matiyanakan a apostol. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King gamat mi darala mi, a ining kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi, balang paninap pangisnawa mi, balang isipan at daptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugud at pakamal. King gamat mi darala mi, a ining kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. O Ibpa ming miglalang, beit ne ning Birhen Maria ing kabubugtungan mung Anak, tegulaling na ing kayang katapatan king metung a makapagmulalang paralan. Kabang daraun mi la keka reting ain ning sakripisyu, mikabus ke sana karing sabla ming kasalanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Kabang parangalan mi ing Nuan a Birhen Maria, mapalad yang dili karing sablang babai, ing Nuan a Birhen a kekang piniling maging indu ning bugtung mung Anak, king kayupayan ning Espiritu Santo. Ing Birhen Maria meging tune neng indu ning kekang Anak, a beit nang timung sala ning meto yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli ya, mebie. I Kristo datang ya, datang ya, datang ya pasibayu. Inyang ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagmamayap pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. Anting mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu Ing malugud at maganakang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ligtas me ing amanu mu. Siklaud ta pu. Oratio Imperata para king kapayapan. O Dios, Ibpa ming atsu banua, Ginu ning kapayapan at katuliran, mapakumbaba kaming lalapit arapan mu, kaniting panaun ning misusubing kagutgutan, king pisasabian pulitika ning dayat malat, kaniting kekaming dake ning yatu. Karing mengalabas a panaun, pepanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka anting metung a bansa, ing kasalpantayanan mi king ganaka at kayapan mung lub, yang mengabus alang kasasagulan kekami, karing mikakarakal a kalamidad a pepasari ning ketubuan, anti mu rin karing sagkul a gewa ming tau, kekaba ning istorya mi anting bansa. Iligtas mu kami, O Ginu, ibat king makatakut a dalumdum ning giyera. Pakiramdaman mu la ring panigapu mi, ngening daralung kami keka. Pakaluluan mu kami, O Ginu, angwan mu kami ibat karing puwersa ning dewakan, a mitatake king karokan karing pamuntuk ning yatu, uling maniwala kami, e la tau ring kalaban tamu, nune espiritu lang pamuntuk, ila ring atyu king kayupayan, at ding talapanibala na ning karalumduman a magari king yatung iti, ding espiritual a kawal ning dewakan king mabilug a yatu. Ipanalangin mi la ring pamuntuk ming mipanibalan gawang masakit a desisyun para king bansa mi. Ipagkatiwala mi la ring kapanayan mi keka, pati na ing paintungulan mi, layun manigapu king pamamatawad at pakalulu mu karing penandit a pauli ring takut at suspetsa mi, midungisan ing panlalawe mi, at meging dalan ning e ustung pamangampi at pamikasama karing aliwang katutubu at layi. Taimtim kaming magparalampu keka, O Ginu, king gawan mu kaming kasangkapan ning kapayapan mu. Nung nukarin ing pamikasama, iyatad mi ing pamikalugud. Nung nukarin ing pamipanasakit, ing pamamatawad. Nung nukarin ing pamagduda, ing kasalpantayanan. Nung nukarin ing kasiran lub, ing kapanayan. Nung nukarin ing karalumduman, ing sala. Nung nukarin ing kalungkutan, ing tula. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Birhen de los Remedios, San Miguel Arcangel, San Jose, San Francisco ning Assisi, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Fernando, Santa Monica, at San Agustin. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ngening tinggap mi ya ing sakramentong ibat banua, aduan mi ing kekang pakalulu, parati ke sanang magsaya king pamagmasusi king ligaya ning Birhen Maria. Atukyan mi la sana ring kayang bakas at masolung miyagum king misteryo ning kekeng kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Paganaka pu, bukas ne pu ing, siyempre, birthday nang Mama Mary, pero keti king Pampanga, ganakan tamu pu ing anniversary ning pangakorona bilang reyna ning lalawigang Kapampangan. Atin pung celebration, maganap karin king Magalang, Pampanga, keta king Pampanga, PSAU, Pampanga State Agricultural University, ne, dati pung PAC, ne, mag-umpisa pu itang gatpanapun, mga 3, angga pung mayari, ne. So, ala tamu pung misa bukas gatpanapun, 5:30 PM. Pero rin pung abak, regular schedule la. Okay. Ing Ginu manatili ya kekayu. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, ume ta ning paligayan ning Dios, kapamilatan ding pamibie-bie tamu. Salamat king Dios. Dakal pu salamat at mayap a oras kekayu ngan pu. O Indu ming Birhen, kekeng patulunan, ikang minye tula ampon kapayapan, king Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan, ding baryos at puruk karing kabalenan, agad menatili ing kataimikan, ding sablang pisamban ampon ding bisitas a kekang delawan, O Birhen a maslag, ding anggang memalen, pigdala mung lama, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan pamikalugud, agad linaga na.